Tingnan mo nga yung aso na yan, oh. Grabe ka sweet, oh. Tumabi pag upo. Ah, bebe. Hi po. Hello. Hello po. Ah, dala. Ah. Hello. Achis. Ah, kapawa. Ang ganda-ganda ng baby namin yun, oh. Hi. Hi. Hello. How are you? Ah, ang cute-cute, ah. Ah, ang ganda-ganda. Wow. Cheers. Cheers. Hi, Bebe Bella. Bebe. How are you po? How are you? Kumusta po? Kumusta ng baby namin? Na napakabait. Ah, diba? Oh, gaganda naman yun, oh. Super bait na, oh. Super ganda-ganda. Yan, tatabi matulog. Ay! Ay! Antok ikaw? Ha? Antok? Oh, antok na. Sleep na, sleep na. Sleep na, sleep na. Sleep na ikaw. Ay? Hello po. Hello everyone. Ah. Hello everyone. Ay, sleep na? Sleepy na. Ay. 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 Just. Aww. Aww. Cute na naman, baby. Cute man na, oh. Cute na. Cheers. Ay. Cute na naman, baby, oh. Cute na naman, baby, oh. Nakaupo din yan. Cheers. Ang super cute. Hi. Super cute na. Dito. Super cute. Super cute na po, baby na. Na. Ay. Hello. Hello. Ang butis. Ay, Diyos ka po, kaganda naman, oy. Nakaupo, oy. Tapos ka na kumain? Ha? Tapos na kumain ng baby? Oy. Gustong matulog. Oy. Ay, sleep ikaw? Sleepy? Ay, dali. Ang bait naman. Ang bait. Ay! Ay, wag dila. Ay! Nga. Aw. Sige na. Aw. Saan si mami? Saan si mami at si ate? Tulog pa sila? Ha? Ikaw lang mag-isa dito sa labas? Agad. Ay. Sleep. Sleepy day. Sige na. Bye. Okay.